Nkusadziwa ndale, chibwana. Mayenera kuti ngati chipani chimayenera chikhaleko, ndi zomwe mukutanthauza? Ineyo sizingatheke kuti niyo achireuka mudayambitsa chipani, ineyo nkupita, ineyo nditenga chipani chija, kukuchitika zina zake zokhuzana ndi dzina lanu limene mukamayankhula lili pa mwamata dzina lija pa zimene Pachifuwa. mwavala, kulimba mtima kuvala jekete lolemba dzina la munthuyo nkumayankhula kugulu kwa anthu, koma kumene kukuchitika zofunika za dzina la munthu amene wavalayo ine osapitako, ndikuona ngati zinthu zopanda nzeru. Ndikuona ngati zinthu zopanda nzeru, koma sindinadabwe chifukwa pachichewa pali mawu amati, "Ukapanira kamwini sutang'adza." Sutang'adza. Ukati watenga kachinthu kamwini wake nkupanira, kubisa, nanga sumakhala ngati waba? Ndiye umabisa nkupanira, suyenda chotang'adza ayi, fakagwa kachinthu kacha. Oh, chabwino. Ukapanira kamwini sutang'adza. Takhala tikunena pano kuti pali zinthu zina zimene olo mutazikakamiza bwanji, koma sizingafanane iyayi. Chimodzimodzi ngati dzala dzangazi, kuti mulumikize chonchi kuti zikumane bwinobwino, chine chisaoneke chachitali, chine sizingatheke. Apapa umumu ndi mmene zilili ndi akabambe ndi UTM. Mwandimvetsetsa kaya? Akabambe ndi UTM ndi mmene zilili apapa, kuti akuyesetsa kuti dzaladzi zifanane, pasaoneke mphako iliyonse, koma sizingatheke, sizingatheke. Chifukwa chake nchani? Chifukwa chake ndi chimene chaululika ndi mkumano umenewu, kuti kumene kuja, ngati mmamva zimene zimayankhulidwa, anena kuti ichi tayikachi tikufuna kuti chipange preserve, nchimene chitanyamule legacy ya SKC. Mwa njira ina akunena kuti, akabambe, musiye kuvala chinthu cholemba kuti ife ndi amene tanyamula legacy ya SKC. It's like akukuwuzani kuti we have nothing to do with UTM, ndipo muleke kugwiritsa ntchito mawu oti legacy, kuti niyo mukunyamula legacy ya, UT, ya SKC, chifukwa ma values a inuyo, anthu amene inuyo mukutsogolerani, ndi zimene ankakhulupirira munthu amene ife tikumdziwayo, amene ali bambo athu, amene ali ngati mamuna wanga, kapena amene ali ngati mtsogoleri wa banja langa, kapena kubanja kwathu, amene ali ankolo wathu, sizikugwirizana kutali. Ndiye ifeyo tapangano chinthu chimene tachiona kuti chinyamula legacy, ndikati legacy pete, legacy ya SKC ndi foundation iyi. Chabwino. Kutanthauza kuti kulibenso china chimene chikuyenera kunyamula legacy ya SKC apart from foundation imene apanga Mayi Mary Chilima. In other words, akuauza akabambe kuti musavalenso zolemba kuti legacy ya SKC kapena ya aa, pezani china choti munyamulire chinthu chanu chomwe chipita chotsogolo. Ichi chitipatseni, tiphatika apa anu ake a munthufe. Ndiye ukasiya zimenezo, ndi muja amati ndiwe gonthi. Awa ndi agonthi, awa adauza kuti aleke, chifukwa sikuti mautu mwawuza munthu wamkulu makilo kuti siyani aa, koma pamene pajapo aliyense waona kuti akuti ichi chinde chitanyamula legacy ya SKC, foundation iyi. Tsono nanga ndikuti anthu ena akamaona kuti akabambe avala akuti SKC legacy, pamene anu ake amunthu akukana, ukakamiza? Chifukwa ndati amene wapanira kamwini, ukaba, ukapanira kamwini usamayende chotang'adza, kamagwa apa tukagwa. Mulekereka pomwepo. Zikomo. Ah, Mr Mvula, mwambo wa dzulo mwina poyambira mwauona bwanji? Ine mwina ndilankhule choncho kuti mwambo wa dzulo unali wapamwamba kwambiri. Unali wapamwamba kwambiri chifukwa choti organization inali yapamwamba, inatikumbusa SKC mene amakondera zinthu zake, kuzipanga bwinobwino mwadongosolo labwino, kandi matebulo kuyala bwino, kandi colouring yake yabwino, chilichonse kukhala malo mwache bwinobwino. Ah, kuoneka kuti chinthu chabwino, aliyense kukhala mwamasuka. So pene panaoneka kuti madongosolo layenda bwino. Attendance ya president inapanga add value ku msonkhano uja. Kuti anthu ena anabwera chifukwa chokuti a president anali kuti Anali umenewo. Chikanduna, vice president, ma diplomat ena ndi ena ambiri, mafumu ndi anthu ena. Ndikukhulupirira kuti ambiri anabwera choti anafuna kupanga associate ndi mwambowo, komanso pozindikira kuti a president awayitanidwa kukhala nawo kumene. That arrangement inali yabwino. Kufotokoza kwa mfundo za launch imeneyi, kuli kuti chinthu chimene chipange bwanji, chimenecho chinthu chafotokozaso zinthu zambiri zimene Chilima amachita pa moyo wake, zothandiza anthu amene wopeza pang'ono, ovutika, kuwathandiza masukulu, kuwathandiza mu zinthu zambirimbiri. So apanga chibungwe ichi kuti chipitirize ntchito za Chilima. Andi pakanakhala munthu wina, si munthu winanso kanapanga choncho kupatula mkazi ake, chifukwa amene ndiye amafunda nayo blanket siku ndi siku, amalankhula kukhosi, anayankhula za kukhosi ndikupanga izi, and I'm sure kuti zina amazipanga ndani? Iyeyo, chifukwa analankhula pamene paja kuti popanga izi ananena kuti zina izi azizipitiriza iyeyo, azizipanga. So it means kuti legacy yeniyeni mndondomeko zimene SKC amafuna kumachita moyo wake, akanapitirira kukhala ndi moyo wake, ndi zimene afuna kuti zikhalemo bungwe limene SKC Foundation. So iyi ndiye ndondomeko yeniyeni yoti tsogolo la SKC litengedwa kuzera mu legacy iyi. Mkazi ake analankhula, mayi Mary Chilima analankhula ndithu molimba mtima kuti tifuna tipitirize zonse zimene SKC amakhulupirira kuti zizichitika, kupatula kuti zandale ayi. Anatsindika. Anatsindika kuti zandale, Zilowa iyayi. ndale zinthuzi. Zandale zimwena au chipani ukazipitiriza zandale, chifukwa chipani ichi anayambisa ndi ndani? Amunanga. Amunanga. Analankhula ndithu, andiku analankhulaso mosindika kuti iyeyo sangapange nawo za ndale. Pali ena amene amalankhula kuti mwina iyeyo amkankhira kundale ku ena ndi ena, kumanena kuti ayi, ineyo iya ndizipanga ziti? Zimene. Izizi. Analankhulaso kuti chinthu ichi chosakhala ndi ndale, apolitical, ndi chifukwa chake mmene muja munalibe makalala azipani. Ndi chifukwa chake mmene muja ngakhale president sanalankhule, choti mwini wache ananena ku chinthu chopanda ndale. A president akanalankhula ndikuti akanabweresamo chani? Ndale. Ndikuti enanso akanati nafenso titani? Tiyankhule. Tilankhulise pomwepo. Kanalola sifana mundondomeko yokhala ngati zandale. So a president anabwera ngati munthu amene anabwera, diplomat wina aliyense, kwakhala nawo pa msonkhano umene uja, pa launch, and pa nthawi yawo yoti sipona nthawi yanga yakwana yoti ndizipita, ndi kuti nonso a president anasankha nthawi yakuti azipita, chifukwa president aliyense amayendera nthawi. Ndikafika 7 koloko, ndikachokako 10 koloko. Samakhala mmene munthu ungafunire kuti yayi mpaka chinthu chija chite, iyayi, ama khalapo for limited number of hours, chifukwa amayendera security imene amamuza anthu ache ya security kuti tsopano nthawi yoti zipita. So zimene zinali za zinthu zimene nazoona ngati za mtengo wapatali. Ma speech akeso anali abwino kwambiri. Then symbolism, zinaoneka kuti amayi Chilimawo amazindikira kuti iwowo akadali m'manja mwa Chakwera, wa muboma la Chakwera, and sizikanatheka kuti asawayitane, chifukwa iwowo pakhala kuti amuna awo anali a vice president, late vice president, amadziwa kuti msonkhano umene kuti ulemerere, a president akhale nawo pati? Pamene. Pomwepo. A president aja pokoma mtima kwawo anavomera kukhala nawo pa mkumano umene uja, pa launch imene ija, chifukwa president akanakhala kuti sanapite, mwina zikanapereka chithunzi chosakhala bwino kwenikweni. Anali ndi kuthekera kotuma munthu, koma because anali konkuno, anapanga devote nthawi kuti ndikakhala nawo, anawayitana. Zinali zomvetsa chisoni, ndibwereze mawu, zomvetsa chisoni kuti mwini chipani amene anayambisa chipani chimene tikuchitchulapo cha UTM, malemu Saulos Klaus Chilima, pamene mkazi ake amapanga mwambo umene uja. Amene akuyendesa chipani cha SKC iwo sanabwere, kuonesa kuti zifukwa zimene anapereka zodabwitsa kwambiri, andibwera zopanda mchere. Anakambapo kuti adakalirabe. Tsopano ananena kuti akalirabe, koma amanena zonena kuti iwo poti kunali Chakwera sangapiteko, koma nali limodzi tiku Chilembwedeko, handshake kugerana. Anapasa moni. Moni wamphamvu kwambiri, sangalala kwambiri kuyimira UTM. Tsopano asanafune kuona kukhala pamodzi naChakwera, koma uku kwa Chilembwe Day anali kuti Komanso kumene kwesora adakakankhula kali kuoseso. Iya, sikuti kalangwa chichonse. So chimene chinazodabwisa nanga, this was the most crucial moment. Koyamba mayi uja watuluka, wapanga launch, chimene wapanga launch chija kuthanda, tsopano ndamasukako pang'ono, ndikulirabe, ndikadali ndi maganizo, malingaliro, mwamuna wanga aja anamwalira bwanji, kuti nthawi yomaliza iyi inakhala bwanji? Chifukwa munthu aliyense amene mwamuna ake or mkazi ake or mwana wake wamwalira pangozi amadandaula. Imasiyana ndi imfa kuti munthu anadwala kuchipatala, chifukwa mumapita ukamuona munthu uja, mumaona mwazuka kubwanja bengo ya lero, ndazuka bwino, ayi ayi, muliko bwanja, ayi ayi, koma apa sindikupeza bwino. Koma ungokhala ngozi ndionera kuti tinali limodzi mwina 9 o'clock, wakuza 10 o'clock kati munthu wamwalira. So ndi chinthu choti chimakuwawa kwambiri. Palibe explanation imene ingabwere, palibe mawu amene angabwere amene angakuuze kuti akutonthoze. So umakhala ukulirabe. Tonsefe pano we lost our fathers, ena zimene athu ine one mwina a week ago, my uncle, a week ago. I still don't come to terms what happens. Kantima kena kache mwina kuganiza kuti wasana alozi kamabwera, chifukwa you don't believe kuti what has happened. So ngakhala ndakakupasa explanation ile iliyonse simagwira yayi, chifukwa iwe you have lost ultimately. The ultimate loser loss it is felt more at family level, wife and children. Then ena ife ndi anthu ojiya kuti timathandizira kutati kumva chisoni, koma ine ache the actual people ndimene Chilima ndi ana ache, then my family members ako Chilima ndi anthu ena. So zimene zimakhala zodandaulisa. She will remain grieving the rest of her life. She will not forget and she cannot forget. So nadabo kuti at that auspicious moment ya launch ya legacy ya Chilima, imene iwo bambo Dr Kabambe amapanga prophesize kuti ndi imene apitirize iwowo uri imene amakhulupirira iwowo ngati milestone yawo moyo wawo, asanabwere. Koma anzawo, ma founders a UTM nawo, ma co-founders akambala nani konkuja. Ali kukucha. Anali komweko. Yes. Uja anali ku timati ndani, Chidani. Ndekuti sanamvere zokamba za chipani, chifukwa anachita Iye inangasopano. Watola nkhani kuti ife ngati chipani stand yathu ndi awa. Tinene kuti awukira. Ya, kumona nanga mawu akulu ndi analankhulawa. Enawo anangochitidwa kalibo, anangowakha chipanicho, sanali part of the initial idea yonena kuti muchipani ndimakhala ndi ideology. Are you part of the founding ideology? Iweyo unali mbali ya chimene chinakupangisani kuti mpange chipani? Chifukwa I'm very sure ulendo wa Kambala, ulendo wa Chidanti, ulendo wa Amayi Makuta anali konko. Amayi Makuta analiko founding kuti ife tina chipani tinachiyamba, cholinga chathu tinaziwa kuti mtsogoleri wathu ndi kuti ndi uyu, and mumtima mwathu it will take a long time to come to terms kuti mtsogoleri wathu anatisiya and kuti mwina palibe, and we know ma values a chipanichi. So zimasiyana ndi munthu amene kuti mwina one 2 months ago anali ku DPP, amapanga nditu part of a system imene mwina inamvutisanso munthu uyu, ndiso pano ndi president. Ndi basically ndi anthu oti mwina angokhalapo, ndi alendo, sangathe kumva kwenikweni kuwawa ndi ku chifukwa cha chipanicho. But that's why kuti munthu ali akadalibe ndi ka mentality kaku DPP koyika patsogolo mkwiyo. Kukhala very angry, samatha kuvomereza kuti chinthu chichitika, tipanga rationalize, because kwina kumene anachokerako amakonda kwambiri kusogoza grieving and spirit, mkwiyo wonena kuti akanoti coexist ndi uyu. You find that that same spirit imene imapezeka nkhali ya APM, safuna kukhala pamene pali Chakwera. Which is against Safunanso kuvomera kuti Chakwera tsopano ndi ndani, ndi president. So what is it that should stop you from kukhala pamene pali Chakwera? What is it? What is it? What is it? Ngati iweyo you're so concerned about you don't believe in whatever you don't believe in, usangokayika inquiry yako bwanji? Tiuzeniko, timveko. Nanga kungopanga chongoyika yako bwanji? Kayika yako, tell Malawians kuti Ndapeza izi. Ndapeza izi. Nanga uzinguyika pakamwa, giving my perception basi. Ah, that is cruel and ngati usogolero wake tizapasidwa wantundu umenewo, ndiye tidzakhala ngozi. Chabwino. You're aspiring to be a president of this country. Then you cannot coexist, you cannot sit on the same table the current president for your own reasons. Ah, bwanja amene zimene zisizakhale zabwino kwambiri. So in brief, ine naona mkumano umene unali wabwino kwambiri. It is a missed opportunity for Kabambe. It is a missed opportunity for those leaders that did not turn up for that function, because if you really cared and if you really you care about late Saulos Chilima, you should have marked your presence kuonesa rendering support to this widow amene wapanga launch chi foundation choti mwina chithandize anthu kupitiriza legacy ya munthu uja. If you're absent, then you're cosmetic crocodile tears, ngati ngati kuti yayi. So ndisiye kayi pomwepo. Chabwino. Steve, ndikukhulupirira unaotsatira bwinobwino mwambo. Zona. Watolako ziti? Ndingoyambira pamene akumalizira mvulapo, kunena kuti atsogoleri a UTM akuyenera kudziguguda pachifuwa. Kuti umakhala uzimvera chisoni. Akuyenera adzigugude pachifuwa ndi kufunsa kuti kodi tachitanji? Andi zimenezi sitikunena poyang'anira ndale kapena chiyani, koma ngati munthu, pa umunthu ndithu umene umanena kuti yayi, pamavuto, pa mtendere, anthu tizikhala limodzi, tizitha kukhalirana. Ndiye founder wa chipani, akubanja akhala akulira nyengo yonseyi. Ndikhulupirira Amalawi akumbukira, adabwerako nthawi ina kuti chonde inu amene mukumavuta kuimba mafoni chani, kufuna kuyankhula ndi amayi, chonde tatipatseni mpata, alekeni alire maliro aamunawo. Nawo tadutsa nthawi yonse ija ndikudzafika tsiku la lero nalo tino la dzuloli, mayi aja namfedwa akunena kuti bwerani kuno, tikukhazikitsa chinthu ichi. Ndiye inuyo amene manena kuti ndi amene mudali ngati kuti akufupi, ifeyo ndi amene tikufuna kuti no, tipitirize zintchito zawo. Legacy tikukamba. Legacy jakamba chakuti legacy ndimene nyamula akubanjayi. Inu muona kuti ife mufuna kukhala associated ndi zimene ziji. Ndiye akuyitana akubanja kuti bwerani. Sananene kuti ayi, UTM invite iyi, Congress invite iyi, DPP kachani invite iyi. Akukuyitanani posatengera zipani. Anena kuti it's non partisan, bwerani kuno tichite izi. Ndiye inuyo just a few hours, tosati sobwina kapena kuti munapanga chiganizo cho kaya tsiku linalo kaya kapena kwa, koma kungotsala patsala maola ochepa kuti zinthu zija zichitike, ndiye mukanena kuti ayi, ife tichite msonkhano wathu kumene kuja, ndikumakalengeza kuti ayi ayi, ife tamvana zoti tisapite, tisakakhale nawo kumwambo umene kuja. It makes one wonder kuti koma kodi kumene kuko ali nawo di alangizi? Chifukwa paja zathu andale amakonda kukhala ndi ma advisors, eh? Advisors, yes. Iwosanerawo. Alipo kumene koko eni amene amapatsa upangiri, uphungu onena kuti kodi zinthu pamene tikuzichitazi tikuzindikira? Chifukwa that was a spat in the face of Madam Chilima. Sadachite chipongwe a president. A president ngati tate wa dziko lino adangoita ndora akhale nawo ngati mlendo mwina olemekezeka, akhale kumene kucha. Koma the show was about kukhazikitsa foundation, kulemekeza ndithu legacy ya Chilima. The show was about legacy ya Chilima. Yes. Huh? So panalibe chifukwa chonena kuti Pakabwerere ma ego ena ndi ena kuti ayi, ife sitingakhale umene kusitingapezeke ndi awa. Aa, pa nthawi imene ndithu anthu mukulira, ndiye mabwera kugwirana manja, mmakhala limodzi. You rise above petty politics. Ha? Zimene zizi zimene alephera kuchita display, kuonetsa ku mtundu wa Malawi. Ndiye akabwerera, akakumana, akadzifunse bwinobwino chifukwa ndati akuyenera kudziguguda pachifuwa, chifukwa ndeti Amalawi tsopano kunjawo amene ali ndi responsibility kapena kuti udindo osankha atsogoleri, oyika matsogoleri maudindo osiyanasiyana, ndi amene akutsala ndi mafunso ambiri kuti aa, mmene anena mujamvula kuti, ah, kodi simanena kuti anthu ena mwa amenewa ndi ma aspirants amene amafuna tsiku lina mwina atadzakhala ndi mpata odzatsogolera Amalawi? Kodi utsogoleri wake ngwanji otere, wosabwererana pamodzi pa nthawi yoti zinthu zavuta? That akuyenera kuti aunikepo bwinobwino. Tikaona kwinako, tiyamikire kwambiri imene achitira Madam Mary Chilima, kubwera straight to the point, cutting to the chase, kuti ayi, apapa akuluakulu, ndikudziwa kuti kunali manong'onong'o, zokambakamba zambirimbiri, enanso mwina ndi amene mafoni amabwera amati, "Ayi, anthu akumakhalira akuayimbira amayi, akuayimbira, asiye nalekeni." That's why anabwera in the open kuti, ah, ineyo ndalezi sizanga. Pa zaka 19 zimene takhala ndi bambo kunyumba kuja, zaka 9 zimene amachita ndale, ineyo nthawi zikadakhala kuti mwina kapena ndi chidwi ndimafuna zimenezo, nthawi yake idali imeneyo. Koma kuti ayi, ine izizi, aa, chipanda chimene ayi. Zaka zambiri zimene ndadziwa abambowa, ndadziwa malemuwa, amawonda kwambiri ntchito zachifundo. Bwanji tisenze ntchito imeneyo ngati banja, napitisa zimenezo patsogolo? Choposaponsa, alemekezanso ndithu mabanja ena onse amene abale awo adamwalira pa ngozi ija. Akudziwa to sikuti awa ndi footnote yayi, koma ndi mbiri ya onse kuti ife tifuna tithandizire ana aphunzire, ndipo tiyambira ana even amabanja amene adali nawo pa ngozi imeneyi, kusonyeza kuti kamtima kamene anali nawo Chilima kamulera khungwa kaja mwa amayiwa kalimonso, komanso kukhalirana bwino, kulemekeza wina ndi nzake, kulemekezanso kakhale adindo, mmene afotokozera makosana akuna kuti kuyitana chokha chongomuyitana president kuti bwerani a president mukhale kuno, athetsanso zina ndi zina zokambakamba, olonso maganizo ena amene anthu ena amatha kukhala nawo olakwika kuti ayi, aya pamwina motere motere. Ah, ayi, onani ubale umene umene zilili apa. Komanso anthu akaganizira kuti, ah, kodi nthawi imene ija taonani imene amachitira relate magwiridwe awo antchito malemu SKC ndi a president, ndiye zokambakamba zija zimachokera pati? So this is the way to go. Missed opportunity for UTM, ndipo chimene chocho akuyenera kuti aunike bwinobwino, aunguze kupita chitsogolo. Mwina mawu ako ali mkamwa. Taonapo mbuyomu imfa za akuluakulu zikulunzanitsa anthu andale. Tinaonapo malemu Bingu Mutharika, akazi awo atatisiya, Dr Bakili Muluzi, omwe sankagwirizana ndi abingu nthawi imeneyo, ananyamuka mpaka kupita ku Ndata, peza kuti andale ali pamodzi. Taonanso imfa zina ndithu, anthu andale, ma newspaper tsiku lotsatirazo amalemba kuti anthu anabwera pamodzi chifukwa cha imfa. Imfa ya John Tembo. So pamenepo ndichifukwa chimene kuti anzathuwa akuyenera kuti adzigugude pachifuwa kuti konga tachitanji, chifukwa napa chikhalidwe ngati Amalawi, pamene tikulemekeza mzimu wa opita, kaya tili tikufuna kusesa kusiwa, timabwera pamodzi aliyense. Sumayamba kuti ayi, ayi, koma malemuwa adali ngongole yanga, adatenga botolo la chani chani la bibida uko. Ayi, mudzi umene kwa amfumu zinthu muchita bwanji? Ah, ah, nthawi yake simeneyo. Ngati muchankachitira pita Mutharika ukakumbutsa anthu okokoloka ndi madzi kuti muli andigenda. Nthawi yake simeneyo. Tiyimalize nkhani. Mr Mvula, ndemanga yanu, uthenga omwe anthu angaugwire pa nkhani imeneyi pamene tikuyitseka, mukambazo? Ine uthenga woyamba, ngongo yamikira mwambo umenewu. Ndayamikire Mayi Chilima pokhala ndi mwambo umene athandiza dziko la Malawi. Ndikukhulupira kuti awonjezera kuti mwina pakhale kukakulosha pang'ono, no kukhala ngati kusesa kwabwino. You have now formed a foundation kuti ipitirize ntchito za malemu Chilima, komanso kuthandizanso anthu ena amene anamwalira nawo ndi malemu Chilima. So kumeneko ndi tathokoze kuti apanga zinthu zambiri, chinthu cha mtengo wapatali kwambiri, komanso kuti chinthucho Chikhala chopanda ndale a political. Tingopempha kuti anthu athandize bungweli molowa manja, pozindikira kuti bungwe lililonse kuti liyende bwino limasowa ndalama. Chiwiri, ndithokoza President pozichepesa kupita kumene kwakhala nawo ngati munthu wamba, ngati munthu wamba, kutanthauza kuti anapita kukakhala pa tebulo nawonso ngati munthu mmodzi wakakhala nawo kukadalisa mwambo, kuti ulemerere, kuti ukhale ndi ndithu ulemekezeke ndithu kwambiri. So anachita bwino kuzichepesa and kuvomereza kusatira zofuna za akubanja kuti msonkhanowo siwandale. Wa President avomerezanso kuti sindilankhulapo. Iyo ndi spirit yabwino because President amatha kunena kuti ngati munthu ufuna kumene kunzayankhule inu. Oh, nanga simwati ndi guest of honor, amalankhula last, ndikuti amene alandire last. Koma papa anazindikira kuti amene afuna mwambo ndi ena achinda chani, aChilima. Therefore ndikuti pakanakhala ngati mene pali ma guest of honor awiri, koma amene akuti guest of honor akhale mayi Chilima, iwo angokhala amenepo ngati mkulu wa boma, ngati President akhalepo, pozindikira kuti aChilima anagwira kwambiri ndi a President, amakhala limodzi pafupi pafupi. So anazichepesa. Akana afuna akananena kuti, ah, pamene sindikalankhulapo ine, ndintuma Usi yemwe wo, ndintuma wina Chimwendo, ndintuma ndani wina aliyense pene kana ntuma kuti akalankhule nawo. So mmenewo zinthu zabwino kwambiri, andizamtengo wapatali ndithu. Komaliza ndi dandaulo loti chithunzi chimene aonesa Kabambe ndi anthu anzawo a executive amene ali mu komiti ya yoyendesa chipani cha UTM, mwina apanga miss opportunity. Aonesa kuti kukhwima pandale, maganizo pa ndale mwina sinafikire, or mwina samapanga consult, or mwina alibe anthu amene amauza kuti pangani ichi, pangani ichi. Mwina from this function chiwapase phunziro loti akhale ndi ma advisor. Nthawi zina mukangokhala nonse manenala, mumapasula pochita zinthu zanu chifukwa mumayikapo mtima amene yo umakhala ma ego anga andikuonesa kuti tiwaonesa, because apa angaonesa kuzizira kwambiri kuti anthu, because as a leader he should have basically advised anthu awo kuti, no, at least anzanga inu, ngati mwakwiya mukhoza kukhala, people know you for your association ndi Chilima koyambira, koma ine nangochikwatula chipanichi, I must show affinity, kukhala pafupi kwambiri ndi zinthu ngati zimene zizi, chifukwa nanga look, iwo akanakhala mbali ya mayi Chilima kwambiri, because we are celebrating or launch ya chinthu chimene chikumbukira amene anali president wa UTM. Iwo sekana sizinganatheka kuti akapange press conference inaso kwina kwachi ku garden ina yake osapita kumene koko, iya, choncho yayi. And zikupereka chithunzi chosakhala bwino kuti mukazakhala president musapanga treat, muzakhala ndi mangawa kwambiri and muzakhala ndi zinthu zakukhosi kwambiri. You can't do that, zingakuthandizeni yayi. And you cannot be a pretender. Mnakumana ku Chilembwe Day kupasana moni, ma handshake amphamvu, and then you are saying today put the BICC we cannot sit on the same table. Ah, yeah. That's cheap, not befitting I mean, a doctor. Zimene zozo ya ndale simafuna chocho ya. That's why ndale tili ndi mawu, we do not have permanent enemies or permanent friends. Lero mukhoza kukanganapo, mawa Muli we must be limodzi. together. Chabwino. Steve, take home message pa nkhani imeneyi. Nkhani yayikulu ndimene yonena kuti tatini timange Malawi mmodzi. Tilibenso dziko lina, dziko lathu la Malawi ndi lomweli. Tilibenso mtsogoleri wina, mtsogoleri wa Malawi ndi ameneyo alipo pakadali pano, kaya wina afune kaya asafune, koma mtsogoleri wa dziko linolo pano ndi Dr Lazarus Chakwera. Ndipo aliyense amene ali mmalawi akuyenera kulemekeza iye uja ngati tate wa dziko lino. It doesn't matter who it is or who it was or who it will be, koma na amene ali pa nthawi imeneyo, mudzoti uyu ndi amene ali pa ofesi, amene ali mu ofesi, tampatsani ulemu wonse woyenerera. You don't lose a thing kuti ayi, ine ndine ndine wako opposition. Ndiye sindingapite kuti ndikakhale limodzi ndi a president, national president, head of state, iyayi, iyayi. Tatiyeni ndale inde tizichita ndale, koma tizifika pena kumaona kuti ayiayi, ndalezi tayamba ntaziyika kaye pambali. This is a national cause. Awa iyayi, uwu ni mwambo wa maliro, mwambo olemekeza ndithu mzimu wa malemu. Akubanja ayitana, sanayitane ndiye aboma, sanayitane ndi achipani, koma abanja ayitana. So tingopempha kwanza anthu a UTM ndi ena kuti popita chitsogolo, tatiye ndithu tidzilingalira mozama tisanabwere ndi decision ngati imene anapanga dzulo ija, yooneka kuti yobwerera mbuyo malo mopita chitsogolo. Otherwise tiyamikire kuti akubanja akhazikitsa chinthu chimenechi. Mere nakale muchatamva kuti akuti a Chilima mchitidwe awo nalumene wokonda kuthandiza. Tikakamba za kani ma golf tournament, maona mene amachitira mucha, adakamba chairperson aja kuti amakonda kuthandizira fundraising. Akati mchali chizochitika, iye aite ndithandizire osiyanasiyana, amasiye ndiye ena otere. Ndiye legacy yawo ipitirire kudzera mu chinthu chimenechi. Komanso mene anena Mvula muja kuti kampani, anthu amtima akufuna kwabwino abwere ndi kuwafungatira kuti akubanja, kuti chinthu chiyende bwino. Ndikhoza kulekera pamenepo. Chabwino. Ndithu. Mr Mbekasambo, mumaliza motani nkhani imeneyi? Mundilole ndimalizeni mafunso. Chabwino. Anthu onse amene amasapota UTM, ndikhulupirira kuti ngati pali funso limodzi limene akhala akukhala nalo chichitikireni convention, makamaka anthu amene anali ndi chikondi chenicheni pa mtsogoleri wawo, malemu former vice president wa dziko lino, funso limodzi limene likukhala m'mitu mwa anthu a UTM ndilakuti, kodi awa akabambewa abweradi akupangadi za UTM kapena ali ndi cholinga china? Kodi nsapato za zimene adasiya malemu awa akwanamo awa? Will Kabambe fit in Chilima's shoes? Mwamva mafunso tifusawa? Mafunso amenewa ngati amakhalabe kumayankha mokayikira, ndikukhulupirira ndithu kuti zimene apanga dzulo akabambe, yankho limene lija layamba kuwala kwambiri m'maso mwawo. Mayankho afunso limene lili mafunso amene ndafunsawo panakali panopa akuyenera kuti mayankho aja ayamba kuwala kwambiri tsopano m'maso mwawo, mwa anthu amene akhala akumadzifunsa funso limene lija, amene amasapota UTM, chifukwa palibe china chilichonse chimene predecessor wina aliyense amayenera kupanga kupatula kulemekeza chilichonse chokhudzana ndi predecessor wake. Mukunimvetsa kale? Kulibe ulemu waukulu umene ungapereke. Ndipo kaya mwina mwina poti anthu ena amaganizira mwina, koma simunganene kuti ineyo ndidzilemekeza legacy ya Dr Saulos Klaus Chilima povala dzovala dzolemba kuti legacy, che SKC legacy, koma osapita kumwambo ofunikira okhudzana ndi SKC Legacy. Legacy. Pali nzeru zanji? Mwandimvetsetsa kale? Chinthu china chachiwiri chimene chachitika dzulo, chimene ndi chipongwe chachikulu, ndi press conference imene anapanga dzulo. Zimene zachitika zija ndi kuchotsa ulemu wa legacy imene amatchula pakamwa pawo ija. Kunali kotheka kulemba kalata nkutumiza kwa kubanjaja. Mwandimvetsa kale? Chimenecho chidakakhala cha ulemu. Kumeneko ndiye kudakakhala kulemekeza legacyyo, kuti ife sitibwera chifukwa cha zakuti, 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 zakuti. Koma kuti kuchita kudikirira kuti pangotsala 30 minutes yokha, cholinga chakuti iwo aja akamayankhula anthu ayang'ane iwowo, asokoneze attention ya anthu ichoke kuzofunika zofunikira pa legacy ya Chilima, adziyang'ane iwo aja. Mukuona kuti cholinga chinali chimenecho? Yes, chifukwa palibe china chilichonse cha nzeru kwathu kuno kumalawi kuno, pa chikhalidwe chathu. Ngati mwini mpando wachoka mwa mtundu umene ujawo, pali munaona kumene kujako kuchani ku function kuja, aliyense anavala black. Zikutanthauza chiyani? Akabambe adakanena kuzindikira kuti chinthu ndatengachi ineyo padalibe mmene chinkayamba, ndipo si, palibe phazi linalonse limene ndasiya kumbuyo kulota athu akhoza kuloza kuti komatu yawa ankatithandiza, komatu yawa ankagwirizana nafe pakuti pakuti. Palibe pena paliponse pamene adaonekera. Iwo aja adakira kudikirira kuti pachitika ngozi imene ija, nkuthamanga kukaba chinthu chija. Mwanimvetsa kani? Ngati panali nthawi imene Akabambe adakaonekerapo ngati kuti ah, kukhala ngati iditu pamene paja, pamene adakanena kuonetsano leadership kuti ngakhale zili chonchi, ine ndikupita chifukwa ndi amene ndidatenga mpando wa munthu amene legacy ikukambidwa ayi, zimene zikuchitika ukuzi, amene adali nawo, amene adayambitsa mpando umenewo. Kuchipanda Saulos Klaus Chilima, bwezi UTM kulibe. Kuti ifike pamene papa UTM pamene idafika paja, osati UTM yake iyi, koma imene ija UTM imene timayidziwa ija, it was because of Saulos. Palibe china chilichonse chimene Akabambe adakapanga chofuna kudzipanga affirm m'mitima mwa masupporters yawo kuti ndineyodi, ndineyodi amene. As a leader umayenera kukhala ndi pena amati sacrifice, kuti izizi ngakhale sindikufuna, izizi ngakhale mtima wanga sukugwirizana nazo, koma ndipita for the sake of leadership, ndipitako. Zimene zija ndi zimene zidakatsimikiza kapena zidakafufuta mafunso ndi makambaja. Koma kusapita nkusokonezanso 30 minutes before the function isanachitike, launch ija, iwo aja nkupita nkumakapanganso press conference: sitipitako kumeneko chifukwa cha chakuti chakuti, sitipitako chifukwa chakuti chakuti, koma tili limodzi ndi. So childish. Zija timanena kuti munthu ukakhala kuti waba, olo utakhala olimba mtima bwanji, olo utakhala kuti ndiwe dolo bwanji, kana ndiwe katswiri bwanji, koma pena pake nthumanzija, nthumanzi imene imakugunda mumtima, imadza kupangitsa kuti it's either uphuluze kuyankhula kapena uchite mbwerera ngati zimene apanga apa pa Akabambezi, kulephera kulumikizanitsa zinthu. Ndipo anthu amazindikira kuti oho, nkhawa zija tinali nazo zija, tanthauzo lake ndi ilili, zatsimikizika ndi izi, chifukwa there's nothing you can talk about cha nzeru chimene chachitika pamene pajapo. Ndipo ndikudziwa kuti masupporters a UTM kumene ali pano pakumanga regret. Chabwino. Zomwe. Nkhani yathu yotsatira: President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera mawa akhale akuyankhula ku mtundu wa Malawi mu uthenga uja amati SONA. Kwa nthawi yochepa tingowonekerana nkhani imeneyi yokuti mwina tikuchokera kuti zaka 4 zimenezi, komanso kuti masomphenya a president kutsogoloku ndiotani, tapindula motani, mwina tingakonze pati ndi pati kutsogolo. Tikhala ndi nthawi, mwina ikatuluka SONA imeneyi tidzakhala ndi mapulogalamu omwe tidzatambasule bwinobwino. Steve, mwachidule kwambiri, ukuona kuti ulendo wakhala otani, komanso mwina tiyembekezere zotani? Tikhoza kuona kuti mixed bag. Mwachidule kuti ayi ndithu muli zabwino komanso zovuta zimene takumana nazo potengera ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zimene zakhala tikuziona kuchokera nthawi imene even a president atangolowa kumene ali mu office. Mapezeka kuti ayi ndithu kubwera ngozi zosiyanasiyana, kunabwera kaya kunagwa muli nthawi ya COVID, iyayi kunabwera anamondwe mkatimo ndi zina zambiri zimene zinali ngati kuti zotsamwitsa. Komabe chifukwa chonena kuti padayikidwa nsanamira zabwino, padayalidwa mfundo zabwino zolongosola kuti kodi nanga kumbali ya chitukuko tikufuna tiyende bwanji, nali ndi mpata womaona masona amene anapanga deliver zaka zimene zapita, kumachita kuona kuyambirira kuti oh, nkhani imene idatchulidwa kudali nkhani za infrastructure. Tikufuna kuti tione kuti kodi zomanga, ntchito zomangamanga, kaya ndi misewu, milatho, ipite patsogolo, kodi zimene zitichita bwanji, kodi nanga Kumbali yolimbikitsa ulamuliro wabwino, good governance, tiyenda motani pofuna kuti ma structures amene adzigwira ntchito zachitukuko zija, kaya ndi zomanga misewuzo, kaya ndi zomanga mabridge, oyang'anira zimenezo kaya ndi kumakhonsolo, kaya ndi anzathu ochita otsogolera ntchito za umoyo, pofuna kuti ayi, timange zipatala zosiyanasiyana mosiyanasiyana, madera osiyanasiyana, ziyende bwino. Mmene mujaso mufunika kuti mutseke mabowo osiyanasiyana amene mwina mukudzera katangale ndi zina. Ntchito ngati imene jaso itapeza kuti yagwirika ndithu, ma reforms aku civil service, zonsezo zili mmenemo. Iyayi, ndikufuna kunena kuti mwina wealth creation, potengera ndi blueprint ya Malawi 2063, ziyambe kuonekera kuti ndithu ndalama zizifika m'matumba mwa Malawi. Tione kuti ndithu ntchito zachitukuko zikufikira ponseponse, achinyamata tikuachita incorporate mmenemo, ntchito za ulimi tizilimbikitse, kaya ndi ma mega farm amanenedwa aja ndi zina. So mukhoza kuona kuti zonse zija ndithu zinasanjidwa mwadongosolo, andi akhala akuyesetsa boma, president ndi boma lawo, kufuna kuonetsetsa kuti akuyenda monse muja mmene ndithu malinga ndi mmene amayalira mfundozi. Andi mapeza kuti zimakhala ngati zikuyankhulana masonawo amene amayendera, akachoka apa ikubwera phase iyi, ikubwera ku phase kwinako, osalephera amene akamati kuti zotsamwitsa apo ndi apo zimabwera. Komabe kwakukulu tikhoza kuona kuti anthu pali kachisonyezo kuti ayi, titakhala kuti tikulimbika mmene tayambiramo, dziko lino likhoza kufika pena. Andi zinakhala zimene zinayambidwa mzaka zambiri zam'mbuyomo, sindizoti Malawi bwezi pano atafika pati. Ndikhoza kulekera pompo. Chabwino. Mr Mpekasamba, mukambapo zotani komwe tachokera, mwina titati tapitirira ndi trend imeneyi? Steve akambapo za ma mega farm, wealth creation, infrastructure development ndi zina zoterozo. Titayenda chotere, Malawi mukumuona akusuntha motani? Mwachidule, ineyo chiyembekezo changa nchakuti kutsogoloko zinthu zikhala bwino. Chifukwa chake nchakuti zimene zachitika kuchoka mu chaka cha 2020 kufika lerolo sizinachitikepo chichoki chiyambire 1994 kufika lero. Ndikutanthauza chani? Tonse tati tilingalire bwino, mukumbukira kuti speech yoyambirira ya president mmene ankalumbira ku Kamuzu Barracks, anayankhulapo za kupanga fix zinthu, kupanga fix nkhani za ulimi, kupanga fix nkhani za misewu, kupanga fix nsanamira za chuma zimene chuma chimayenera kutsamirapo, komanso kupanga fix kaganizidwe ka Malawi. Koma pali chinthu chimodzi chimene ananena, ndipo ndimakumbukira kuti adagwiritsa ntchito chitsanzo cha mdzukulu wawo atachoka mkono, kuti iwowo ngati gogo, mmene ankabwezeretsa mkono uja, madokotala adamva chisoni kwambiri akumuona mdzukulu wawo akulira, koma sadakamuletsa mdzukulu uja, dokotala uja, kuti musaongole mkono, mdzukulu wanga Akumva akulira, kuwawa akumva kwambiri. kuwawa. Chilichonse chimene chachitika kuchoka nthawi imene ija kufika lero, ndikuona kuti chikupherezera ku ulosi umene a president adanena akulumbira tsiku loyamba ku Kamuzu Barracks. Ndipo ngati pali Amalawi ena achilungamo, ndikudzoti alipo, ngati tingathe tiyang'ane, tisakesake speech imeneyi, ndiye tiyambe kulumikiza mu speech monso adanena kuti tikulonjeza kuti tidzakupatsani fetereza. Koma tikamanena kuti tidzakupatsani fetereza, sinde kuti fetereza tingokupatsani, inu yonso mukuyenera kulima kuti phindu lokupatsani feterezalo lioneke. Tikamanena kuti kupatsani ngongole, ngongolezo mukuyenera kugwiritsa ntchito kupangira business, osati kungodya, kuti mubweze anzanu akataninso akabwerekeko. Akabwerekenso. Koma pali chinthu chimodzi chimene chikundipatsa chidwi, nchakuti ndikumati ndikamayang'ana dziko linolo, mukhangati mulilembe ngati circle, nde muyika apa transport, apa health, apa agriculture, apa chani, apa chani, chilichonse chimene chimakhudzana ndi moyo wa munthu. Ndiye muyambe kuyang'ana mmene momo ma circle amene ajawo, kuti kodi mwaonjezereka china chake chimene chikuperekeza chanyuwani chimene sichinachitikeko? Muona kuti chilimo. Zimenezo ndiye mphukira Zimene zikupatsa anthu chiyembekezo, anthu amene akutha kuona, akusankha kuona, akusankha kuzindikira kusiyana kwa zinthu posayang'anira kuti ndimakonda chani. Chifukwa tinene zoona, pali chifukwa chimene bango losapsa mmadyera mchere, koma bango lakupsa simudyera mchere. Chifukwa chake nchakuti ngati chinthu sichinapse, sichingamveke ngati chapsa. Mwandimvetsa kale? Pali chifukwa chimene nyama yoti mwawiritsa 5 minutes umalimbana nayo kuti ulume, pamene nyama yoti yakhala pamoto nthawi yokwanira, mmango panga ukhoza kuchotsa ndi manja awo chonchi nkumayika mkamwa. Kutanthauza kuti mavuto onse amene akhalapo, zonyasa zonse, kugulitsa makampani kuja, zonse zimene zija, kuti tipezeka kuti dzawira, dzapsa, kuti ife tiyambe kupindula ngati mmene moyo wake udali, zitipatse moyo ngati mmene udalili nthawi imene ija, zikufunika zinthuzi kuti dziwire nthawi yayitali. Chabwino. Mwandimvetsetsera? Aha, malizani. Pomaliza penipeni, afuna ndinene kuti sizoona kuti mphika umene watereka wina ndi ena azindikira kuti ah, ifetu momwe tinkayikamo zinthu, tidayikamo dululu ndi Amalawi amamva kuwawa, koma panopa kukhala ngati mankhwala amene akupangawa dziko lilichira. Sizoona kuti chilichonse chimene chayambidwa panopa, zaka 4 zapitasi, kuti solution yake, chifukwa kuti ife tamva ululu, ndiye tilekere anthu a DPP, ndikuona ngati ndi chibwana chachikulu. Tiye tileke zimene atereka Chakwerazi, tizione kuti tikamatha 10 years tikadyedza kupsa. Koma ine ndikuona ngati kuti alipo ena mango ena mmenemo mtengomo ayamba kuwezuka. Chabwino, tidzakhala ndi nthawi yabwino kuti tidzatambasule bwino nkhani imene. Komabe Mr Mvula, taonapo zaka zimeneziso pa nthawi yoyamba donor confidence kubwereranso, budgetary support yomwe yakhala ikutivuta kwambiri ikubwereranso, tiyembekezere zotani? Ine ndikuyembeza kuti mwina President Putisona mwina ndiyomaliza before masankho amu September, ayenda amo kumene anachokera. Zaka 5 sizakhala mixed bag muzambiri zimene zakhala zilipo. Pali zinthu zimene tinachoka nazo ku DPP under APM, a broken down system, economy ndithu in shambles, kumene timakabwereka forex kuti tizionesa ngati mwina tili ndi import cover yokhala bwino bwino. Mwakhalira We are kunama running basi. a temporary economy ndikuonesa kuti na so zimene zija zipanafika kuti ayi, let's bite the bullet, tipange zinthu zoyenera. And zina zoyenera anayamba, tinavutika kupeza ECF, kuvutika kuti ipeze, koma there we are, tinaipeza. Donor confidence inabwerera pano kuma donors akuti thandizo. Obviously ndi mark imene imaonesa kuti ali ndi confidence mu boma la Chakwera, so that's an achievement. And takhala period yaitali kwambiri without donor support, koma panopo tili nayo. We wish we had more kuti mwina tithandize muposera, koma zidzakhala bwino. Tinachoka kumene kuja, kunabwera zinthu zimene zimafuna kukhala ma solutions enieni, not short term, koma ma solutions enieni, sustainable solutions. Ndiye kunayamba kukhala ma mega farms. Pano pali ma mega farms ulentero kuti panga produce more, tizipangaso sell more, komanso food production izikhala ili pafupi. Pakhalanso import substitution. Pano tiri kulima tirigu wathu mwamuno, kupanga zina ndi zina. We have resuscitated irrigation farming imenenso tayibwereza kuti ibwerere. Kuchoka apo kuliso ma initiatives ambiri, ATM strategy kuti mining, lomweri taona ma very rare decisions onena kuti tiye tiyambirenso tizipanga define ma, nkhani yathu ya ma mine, samapitise kunja ma samples wa ma tons ambirimbiri osapanga process. Zimene zinthu zabwino. Ku ACB we may have seen less activity, koma malamulo anasintha ena kuti sipana ACB aja azitha kutenga ma cases awo. Ngati zikulephereka, china chilichonse akulephera okha. It will not be a question of saying mwina kwa wina kwagwira pakhosi. Izo ndiye ndi zina. I think a lot of things have been there. Discipline mwina ikukhala ngati kubwerera in a system ikukhalamo. Inde, pakumakhala zoyankhulayankhula, sungapange correct system yonse in a short period of time. System imene yakhala yosakukhala yabwinobwino politically, underline politically, we have lived under the most peaceful period, most peaceful period. And sitikuona mbendera za zipani misewu petupetu. MCP sakupachika mambani mbendera zawo kumakha mafuna presidential functions kupanga uyika. Sitikuona makadeti amene a youth league akumenya vanthu, sitikuwaona kuopseza anthu. Ngati amapanga, ndikuti ife sitikuziwa. Koma if you compare same period, go backwards mwina 10 years back, you'll find kuti iyayi, kumene it was an era of makadeti. Nyumba kuotchedwa. Ndikoyo manyumba kuotchedwa, anthu kuwawa, kuphedwa. Abreya lule tikuchula apa, tukamba nkhani za janani wako ACB, Njaunju. Njaunju. We talking about the Tambala la family. Tambala. We talking about anthu ena anaphedwa kumzuzu. Maalubino. Maalubino. Kati timaona zinthu zambiri zimene zosakhala bwino zinachitika and plundering the economy. Up to now we've got a lot of individuals amene who belong to the former regime who are also answering cases in court, and these are the same individuals who are desperate to get back into power kuti milandu ija azaifufute. And the aibaso story last week yomweyo, wiki yomweyo, earlier in the week, inatusa nkhani kwambiri iyi ungochula kuti kuli bill yaboza tu ndi ina Ndoyamba yokha ufuna upaka wanthu basi zaboza. Tizayambire pamene. Kulankhula kuti tilankhule bodi, nthawi kulibe. Nthawi Kupira kuti mwina inuyo ndi anzanu you try to amplify zimene zichoke musona mawa Chabwino. kuti at least Amalawi azidziwe kwambiri. Yes. Ndathokoza kwambiri, Mr Mvula, kuti munabwera mpulogalamu imene yatimvetse. Mr Mpekasambo, zikomo kwambiri kuti Ndakuthokoza unabwera. Zikomo. Steve, ndathokozanso kuti unabwera. Zikomo kwambiri. Ndikuthokozeni nonse omwe mumatitsatira pa Facebook, timayamikira ndemanga zanu. Ndithokoze omwe mumatitsatira pa kanema amene MBC, komanso omwe mumatitsatira pa MBC Radio 1. Dzina langa Blessings Chileuka. Mwakoma nonse.